Mae'r Comisiynydd yn awyddus i sicrhau bod amrywiaeth o ddulliau yn cael ei defnyddio i gyfathrebu ac i ymgysylltu â'r cyhoedd a'r faterion yn ymwneud â diogelwch, ac mae'r angel cyllyll yn enghraifft berffaith o hyn. Lluniwyd y cerflun 8 metr o uchder allan o 100,000 o lafnau cyllyll a oedd wedi eu hatafael mwyn tynnu sylw at effaith negyddol troseddau cyllyll. Ers 2018, mae'r cerflun wedi bod ar daith o amgylch y Deyrnas Unedig, ac ym mis Ionawr daeth i'r Drenewydd y tro cyntaf iddo ymddangos yng Nghymru. Mae'n swyddfa i wedi gweithio gyda'r cymuned yma yn Drenewydd i ddod â'r angel gyllyll yma i Drenewydd ym Mhowys, y lle cyntaf yng Nghymru, i gael cerflun arbennig yma. A'r pwrpas pennaf yw i sicrhau bod ni'n cael neges cryf o atal trosedd, yn enwedig trosedd treisgar, allan i'r gymuned. Ni wedi bod yn gweithio gyda nifer o gwahanol fudiadau i sicrhau bod neges cryf o atal trosedd yn mynd i'r pobl ifanc ac allan i'r gymuned. Dwi'n gweithio fydd na neges yn parhau yma wedyn ymhellach o ganlyniad i'r ffaith bod ni wedi llwyddo i gael yr angel gyllyll yma yn Drenewydd. Ar drothwy 2020, gwelwyd dyfodiad Covid-19, bygythiad difrifol i'n cymunedau lleol. Ers diwrnod cyntaf y pandemig hwn, mae'r Comisiynydd wedi gweithio'n agos gyda'r Prif Gwnstabl i sicrhau bod Heddlu Dyfed Powys yn parhau i drosglwyddo gwasanaeth heddlu sy'n diwallu anghenion ein cymunedau. Mae hyn wedi cynnig her unigryw yn y cymunedau gwledig anghysbell niferus hynny i ledled y rhanbarth. Mae'r Comisiynydd wedi bod yn gweithio i sicrhau bod Heddlu Dyfed Powys yn parhau i wneud gwahaniaeth mawr o ran brwydro yn erbyn troseddau gwledig. Mae wedi ymrwymo i gefnogi'r tîm troseddau gwledig ac mae wedi croesawu addewid diweddar y Prif Gwnstabl i adolygu adnoddau plismona gwledig. Mae'r Comisiynydd yn parhau i ran ariannu swydd y swyddog diogelu rhag twyll sy'n cydlynu Operation Signature a'r protocol bancio. Mae Operation Signature yn cefnogi dioddefwyr twyll sy'n agored i niwed ac yn darparu cymorth i amddiffyn dioddefwyr a'i diogelu rhag eu targedu ymhellach. Cynllun cenedlaethol yw'r protocol bancio rhwng yr heddlu a'r sector ariannol. Ei nod yw canfod cwsmeriaid banc sydd wrthi'n cael ei herlyd a'i hatgyfeirio at Operation Signature. Mae'n hanfodol bwysig gallu arfogi ein cymunedau ar wybodaeth sydd ei hangen arnynt mwyn iddynt allu helpu i ddiogelu ein cymunedau eu hunain rhag bygythiadau difrifol. Bydd y Comisiynydd yn aml yn rhannu negeseuon, ymgyrchoedd a gwybodaeth allweddol yn ei gylch lythyr sydd ar y wefan ac ar y cyfryngau cymdeithasol. I weld holl fideos i'n hydroddiad blynyddol ac i ddarllen adroddiad llawn y Comisiynydd, ewch i'n gwefan.